Vem por trás, ô turma! Sobe, Davi! Vai, Davi, acompanha! Na frente ali, Arthur! Vai, Michel, pega, Michel! Eita, Davi! Tem que ter mais, Gui! Vai, Davi, vai, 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 Davi! Já pega, pega, pega. Davi, fala, bebe, caramba! Abre a boca. Vai, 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 vai! Vai, Michel, vai, bate! Bate, bate! Não, bate, bate. Vai, Vini, não desiste! Isso! Vai, desce, desce! Michel! Vai, Vini! Vamos, Alvin! Meu Deus do céu! Jimmy, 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 Jimmy. Vira o gol primeiro. Vai pela esquerda, Vitor. Vamos, time! Ó, galera, joga lá em cima se apertar. Lá atrás, lá atrás. Toma, cara. Adianta, adianta. Lá em cima, tira o goleiro.